Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي وكفى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. فقد قال الله سبحانه وتعالى في الكتاب الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا، فقد قال الله النبي صلى الله عليه وسلم: الصوم جنة. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tasukkuru maraja, nasaba de iya manenna tau engkae yabberangngi pappenyameng okko Puang Allah Ta'ala, wedding nappakkeguna madeceng. Ya. Sehingga engkaki madduppungeng ri lalenna iya onrongnge sebagai bukti, sebagai praktek makkeda sukkuruki nasaba engka pappenyamenna Puang Allah Ta'ala berupa kesempatan. Ya. Nasaba makkeda Nabitta, "Nikmatani maghbunun." Engka dua pappenyameng iya engka malewa bahkan maderri nallupai rupa tauwe, naseng Nabitta. Ya. Yang pertama as-sihhah, iyanaritu kesehatangnge. Yang kedua al-faragh, iyanaritu kesempatangnge. Ya. Nulle mega tu ko saliweng diberikan kesehatan. Neke de napahangi makkeda engka siddi sunnah yang dianjurkan dalam bulan Ramadan, iyanaritu sumpajang tarawih, tapi de gaga kesempatanna. Nulle engkasi tomatoattu, tomatoatta malebbi engka ri mase Puang Allah Ta'ala makkeda engkasi kesempatanna. Iya. Engka mo wettunna je, neke de gaga kesehatanna, de gaga pakkullenna untuk joppa ko masigi'e. Maka iye aga-agae biasa malewa nallupai rupa tauwe, karena kenapa kadang mopa pikiratta makkeda iye tella yasengnge pappenyameng narekko berupa materi. Padahal ku to malasa, de je gaga ipikkiriki namo siaga cappu, de namo juta-juta, yang penting pajaka. Iya. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebetulan ini malam yang kelima. Dan alhamdulillah, insyaallah, materi yang terakhir saya bawa itu mengenai puasa mopa. Aga sitongenna, macam-macam ya engka napegau'i Nabitta riolo, ya tennia bawang Nabi Muhammad. Ternyata iyaro puasa mappammula mopa pangulutta neneta Adang engka mopa ritella yasengnge puasa. Niki secara syariat baru disempurnakan ketika Nabi Muhammad itu diutus. Makanya biasa ki mengkalinga makkeda engka tu puasana Nabi Daud. Makanya Nabi Daud itu juga berpuasa. Bagaimana puasanya? Mappuasa ye essoe, pappa bajanna de nappuasa. Ya, bajanna si mappuasa, bajanna si de nappuasa. Selang-seling ku pangulutta Nabi Daud alaihi salam. Bahkan engka seddi riwayat rampe makkeda, ku engka to mulle tahangi, mulle macceri Nabi Daud, mappuasa ye essoe, namo tennia Ramalang. Bajanna de nappuasa, pappa bajanna mappuasa, maka saya jamin rezekinya akan ditanggung oleh Allah walaupun dia tidak bekerja. Alebbireng to engka nappunna puasa Daud. Tapi sedangkan alena fabbicara de pa nulle mole. Kemudian, kedua, engka to puasana Nabi Yunus alaihissalam. Ya, iyaro Nabi Yunus 40 hari menurut riwayat, 40 essona mappuasa ku lalenna pebbuana balewe. Magai nawedding iyaro Puang Allah Ta'ala magelli ku Nabi Yunus, Sehingga ipattama ku lalenna babuana bale. Ternyata itu berawal dari kisahnya makkeda engka, engka sewa wettu iyaro pangulutta Nabi Yunus alaihissalam jokka macceramah. Iya, pappada laona iya. Ya, jokka ku liweng macceramah. Nekke degaga to melo mengkalingai bicarana pangulutta Nabi Yunus. Aga napau penduduk e, ai bicara balle mi iyaro pangulutta Nabi Yunus. Manengka je anu goib aga lo ibicara, manengka anu masa depan lo ibicara, pura amatengeng, ternyata engka kehidupan nabicara pangulutta Nabi Yunus, wah, balle iyaro. Sehingga makurangi pengikutna Nabi Yunus alaihissalam. Ternyata karakterna Nabi Yunus itu suka tergesa-gesa. Aga melo napegau tergesa-gesa. Sehingga ku meloi maddakwah, ku degaga to mangkalinga dakwana, macai. Ya. Jadi idi tantangatta idi paddakwah, ku degaga marengkalinga sabbaraki. Tapi Nabi Yunus macai. Sehingga ri lalenna macaina iyaro pangulutta Nabi Yunus, massompai ku Puang Allah Taala makkeda, "E Puang, najanci ro penduduk e, najanci ro jamaah e, najanci ro palise masiji e, makkeda narekko tellung essona macceramah, degaga melo mangkalinga bicaraku, degaga melo mateppe lo ri kalam-kalamna Puang Allah Taala, degaga melo mateppe bicarana Puang Allah Taala urampe, maka Puang Allah Taala nautusi seddi awan yang berwarna hitam dan akan datang badai di kampung ini," naseng pangulutta Nabi Yunus, "dalam waktu 3 hari saya jamin." Macai Puang Allah Taala, makkoro batena mabbicara pangulutta Nabi Yunus. Meloi napacalla iyaro jamaah e, deni melo marengkalinga. Sehingga dalam jangka 3 hari, degaga tongeng melo marengkalinga bacana pangulutta Nabi Yunus. Messu kampong si pemeng. Sappa si kampong iya melo marengkalinga bacana Nabi Yunus. Sehingga dalam riwayat, makkappalai pangulutta Nabi Yunus, makkappala waiye, mattekka tasi pangulutta Nabi Yunus, melo messu negara. Magawin mattengnganna makkappala Nabi Yunus, qadarullah, iyaro waiye, iyaro ombae liwe sigappo-gappo iyaro ombae. Sehingga iyaro kappalae mega muatanna, makkeda ero kapteng kappalae, nulle makessikki jolo musyawarah, aga sitongenna passabarenna Puang Allah Taala, napononno abalai namega omba kennaki. Sehingga dalam hasil musyawarah itu, muncullah seddi pendapat makkeda sininna iyaro waramparatta iya se'na kappala iya biang maneng ku tasi'e. Termasuk ni engka manenni koro olokolo'na pangulutta Nabi Yunus, olokolo'na pengikutna iyaro Nabi Yunus, nabbiang maneng. Waju-wajunna nabbiang maneng ku tasi'e. Ya, sehingga maringeng iyaro kappalae. Nekia depa nafaja ro bombangnge pole. Makkeda Nabi Yunus, salah satu di antara kita engka harus luppe ku tasi'e. Barakkommengngi napaje ro bombangnge. Nasaba iyaro wettu mengge mopa ro pahangngi sale makkeda narekko sebagai tumbal iyaro agagae. Sehingga mebbuni kesempatan makkeda mallebuni, mebbuki seddi arisa, pappada loni di ibu-ibu ku mebbuki seddi arisa, makkeda niga-niga matu minre asenna ikkoro, iyanaro matu yebbe ku tasi'e. Nasaba mancaji babangi. Ya. Ternyata igoccang, itimpa asenna iyaro, ternyata Nabi Yunus alaihissalam minre asenna. Makkeda kattengnge, "Ai, de nacocok. Alena nabitta, alena surota, alena pamimpitta, manekka alena yabbiang." Sehingga diutar untuk kedua kalinya, diputar untuk kedua kalinya, igocca si iyaro arisangnge, menre isi asenna pangulutta Nabi Yunus. Makkeda ro kapten, kebetulan mi. Sehingga untuk diputar untuk ketiga kalinya, igocca si memeng ro arisang asengnge. Niga matu melo yabbiang ku tasi'e. Ternyata qadarullah, menre asenna si pangulutta Nabi Yunus alaihissalam, makkeda mani tauwe, nulle Nabi Yunus metto nakenna toto ri pole Puang Allah Taala, makkeda harus yabbiang ku tasi'e. Sehingga Nabi Yunus memberanikan diri lompat ke dalam lautan, engka tona bale tikkengngi. Matteru nemme, de nanre. Makanya dalam riwayat itu Nabi Yunus itu tidak dimakan, tapi ditelan. Makanya makan dan ditelan itu berbeda. Matteru nemme, tanra loppona yero bale loppo. Melo siloppo kappala'na Nabi Yunus alaihissalam. Konoro monro tuo, ku lalenna babuana iro bale loppoe. Dan di situlah Nabi Yunus berpuasa kepada Allah sambil berzikir, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Aga sitongenna melo urampe ri lalenna iye kisse. Mega topa nalaksanaka ri tella yasengnge parenta puasa. Nekia degaga parengngeranna ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga malaki agguru makkeda narekko to mappuasa engka toki to massikkiri. Pole ri kisana Nabi Yunus alaihissalam. Menurut riwayat, 40 essona mabbenni ku lalenna iyaro nabaca ero, nasaba barakka tona sikkiri, na barakka tona iyaro ritella yasengnge puasa. Messu maga iyaro balewe majana sedding abanna melo tallua. Dari hari ke-40 tallua iyaro bale messu toni pangulutta Nabi Yunus alaihissalam. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim, ku melo maddakwah, de na langsung bicarai, iyaregga de na langsung podangi iyaro to melo mebbu kesalahan. Akan tetapi, iyaro Nabi Ibrahim, aga nayakini rupa tauwe ku lalenna iyaro masyarakat e, matteru nasolangi. Nah, nasaba wettunna ero Nabi Ibrahim alaihissalam, mega patung berhala yang engka tettong. Nah, ternyata bapakna pale Nabi Ibrahim mebbu patung, tapi anakna Nabi. Sehingga Nabi Ibrahim matteru nahancurkan tanpa dia memberitahukan kepada masyarakat, makkeda iya hancurkan iyaro. Dia hancurkan patung berhala yang ada disembah oleh zaman jahiliyah di ri wetturo. Akan tetapi, pabajanna ketahuangi makkeda ternyata iya engke yang menghancurkan berhala adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Sehingga Nabi Ibrahim dilemparkan ke dalam api, dan di dalam apilah Nabi Ibrahim berpuasa sambil meminta doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya naru kurni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ye api, makecce'ko nasaba iya Nabi Ibrahim utusanna Puang Allah Ta'ala, sehingga iyaro api matteru makecce. Akan tetapi pandanganna rupa tauwe, pakkitanna rupa tauwe makkita api, akan tetapi pangulutta Nabi Ibrahim de nakkita api, makkita waiye, sehingga di dalam api itu engka menurut riwayat de nacinampa iyaro pangulutta Nabi Ibrahim ri lalenna iyaro api, akan tetapi nala tellung esso pangulutta Nabi Ibrahim ri lalenna iyaro apie. Konoro monro mappuasa Nabi Ibrahim, barakka tona puasae, wedding jaji mancaji parisa lao ri idi. Iyanaro haddese upau onna sebelum mukaddimaku saya mengatakan, makkeda Nabitta, "As-saumu junnatun," iyaro puasae sebagai parise lao ri idi maneng. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.